ia gongginjak, ia songmuri. Gongginjak bijak, iani bang·gija. Bang·jaoba mamung ong·ja. Da·alin chinga buringni me·suko sandina gita re·baenga. Ia nibo salgimik dakpile sal rake dongjok. Salgimik sal rake donganiko nibo da·o. Ba, mikka ga·sukpile simbaengaha. Ia nibo, aiao, mikkaba lepaengaha. Hei, lepengaba na nikatjan. Hai, buda hai. Ia. Da·alin chinga buringni me·suko sandina gita re·baenga. Songgitcham mitchako, nok gitcham donggiparangko na·songna mesokjolbatgen aro buringni me·surangko chinga sandina re·jolonga ia niba. Ia da·o ia ong·jok. Da·ode chinga iba ia chi·gacho cha·pake i·anggen. Ianode dongja, niba uchiko chinge dongbakba songgitchamchiko da·o chinga re·anggen. Dakemna hai hello sakantikon rimchaksoa da·alni gitalgipa video-na. Dakemna na·songna aganjokmo. Maini gimin da·al video tarienga. Topic mai dakgipa. Ta·bolcho dal·baengaha nibo. Da·o chi·gacho sandina gita am·enga. Cha·etna. Ga·aka dongjok jokondimo. Mija ianoniko bek ge·sa ong·pile minararako ake ra·angjok. Suk ong·e cha·jok. Aro mitam video nina re·bagiparang na·song like mangmangko ka·angna gongjade, like mangmangko ka·e donangboda. Hai, ia ge·sa man·jok, ia ge·sa. Ha? Dongsa man·jok. Ia ge·sa iaba mina. Iade maibae mingipa ong·ja. Lekin minaia, ia nibo. Nom·asajok iade dakpile. Lekin minaia iade. O, dakemna video mangmangko like ka·engbo, aro share ka·atboda. Ia bilsi 3000 subscribe-ona sokatama sokatja nina na·simangko. Ian, iaba ge·sa nikjok, ha. Reply nok ian anaros bagan ming, diba anaros bagan gitcham ong·jok ide. Maia? Ba gongginjak. Het, sarat haba. Sarat. Sarat na ma·sija. Ia sarat, ia sarat ba. Ong·ja na ma·sija. Mainggipa ming? Tita puma, punina. Tita pu ingipa mo ia. Aro bang·bo bipang ia bipang. Ia tita pu skango chonmitingode iako. Bol misok nie, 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 nie. Nine. Ia, name misokta. Iko nietna angan damsan dong. Ia, name, ia tita pu. Skango indakgipako cha·na gongbebe a·baniko nike. A·ba, hoi cha·aba. Minakora. Minako cha·aba hai. Ma. Minako cha·bebe a·ba indakgipako skangode. Ia da·ode pangsako nikaengjok iahan. Aro gipinode nikjaenga. Chingni chonbegipa a·ba. Ba a·breng, a·bade ong·ja a·breng. Gitchamko dangpile ta·bolcho ge·a. Aro iade gue ge·engjok, ia ode. Dongaba rama, rama dongja. Ian a·pal, ia a·pal galchipjok. Iade Nikkimangni a·palchim, Niknik Sangma ingipani a·pal. Ian bisongni a·pal. Anga an·tangan gongginjakko name ma·sija. Ma·side ma·sia indiba name ma·sija ro sarat ma apsan iaba. Bagate re·gen da·oa. Ia gita re·genma? Ia gita re·genmo? Buring gitasa re·angenga. Manede rama namgipa gita chel·a bataro. Ina buring gita sepang bata gita re·angskaonga. Aro mitam manderang Instagram-o angko sing·e pionga. YouTube channel kulie ua tangka ta·rake man·a ia masa ine mingna. Manede YouTube channel kuliode tangkade ta·rakede man·ja man·ade. Indiba na chakchikna nanggen, chakchikna man·jaode YouTube-ode re·banaba nangsrangja. Hai, watet bo, watet, watet. Busu gnang ia. Chakchikna man·jaode mikka gamenga. YouTube-ona re·baide mamung namgni dongja. Maina sabasan ta·rake man·a ia subscribe-rangba, manede on·tisa mande normal ong·kalgija dakgiparang, jara jara dake mane video ta·rake tarina changgiparang ba tarigiparang, iarangsa ta·rake subscribe-ba man·a aro Gimikkon man·ranai ta·rake. Aro 1000 subscribe man·jokode monetize ka·na man·aijok, indiba nang·ni manderangni niani somai 4000 somai ong·na nanggen, 4000 watch time gapna nanggen ino ha. Monetize ka·na man·a, monetize ka·ani ja·manode nang·ni agan tangkade napde napaijok. Anga an·tangba man·kuja tangkade, indiba AdSense pin-kode man·na bang·jaengjok. Chiring nakgipana sokjok ia. Ichapakde sal rakenga, ichapakde mikka, mikka sima namkalangjok. Jokangjok mikka chichibagipa da·sio gita. Ibo boltong ong·jaode dolongsa. Ian chiring. Chiringona sokjok da·o chinga. Chiringna ja·sujok. Nambe ja·sugenok ha. Oi. Sokjok. Da·o, ia. Sokjok. Donginjak on·titihan man·ba miting. Ian. Ala malaino ja·sukuna. Salding bibijok. Hai. Gongjak pieng ha da·o. Hai bono. Ia Dikku ipaba, Dikku. Maina re·paba na? Maina re·paba? Dongjajokmo. Chingni songgitchamna sokkuja, indiba songgitcham biapde sokjok, oi, ua kosakchi da·o doangemangna. Mesokatgen na·simangna. Da·oha doangna am·enga. Biwal man·jokmo, kunina? Ia, da·ode dal·ade dal·ahajok, indiba cha·na sikani gimin re·baia sandina. On·ti, on·ti man·enga da·o. Ia, ia, ia. Ia, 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 ia. Tu donga man·gipa. Dibi ino bang·a chimro skango. Ino bang·a ro nina. Haiba chingboda. Ian chiring. Inon auenga mitam manderangde. Aro chi rongtala iade nakle. Dongaba, iarango dongaba. Name sandina nanggen. Ai, ua kosakchi doanggen chinga da·o ia kosakchi. Uchian atchu ambini nok dongbagipa. Skango dongchenggipa, ide doanggen chinga da·o. Ibe chiko nikemna aonasa sikaengjok mande, ide auengjok, sim·engjok, an·tangko. Ian chikong, chi ka·sina dakle chiba namaide grikaide mobile ong·e name grike nikjaenga. Bo, da·o biwal man·jokma, da·si nikgipara. Da·si man·gipara. To, biwal ong·jokmo. Man·jok, biwalde chulijok. Gam gong·oko rimba dikmanjok, ha? Ringchengmida, chi ringchengmida. Ade chi ringjawa. Da·si agangimin gita. Tangka man·a, tangkade man·de man·gen, gam gong·ode maiode tangka man·jawa na. YouTube-o re·baode indaba, on·tisa kostode batane. Manderangni agane roako man·aming, kratcha·aming, aro YouTube-o video tarigiparangde an·tang an·tangan pagilane. Ian mobile mingko nitatgrike golpoengajokona. Ian mobile-kon nade nang·ni ripeng baju dakna nangaia. Mobile-kon na ripeng baju dakna changjaode nade kam ong·jawa. YouTube-o video mongsaba tarina man·jawa. Sarat donga, mix donga ide sarat ming imingha. Iarang·a, iarang·a. Ia saratara ong·jok, bijak maiba aro, rakaro dal·giparo. Dongjak iarang. Bang·jahajok da·ora. Skangode iano dakle bang·krakta. Anga, angni chonmitingo ian urarakon, iani rarakon anga pi·e cha·simaia ianikon. Diba da·ora dongan dongjajok. Ia, man·bajok alamala. Ha, donate basket bida. Ong·abamo? Sarat ong·jaba. Amba alamala chi ringimna re·genok. Chi ringjok. Iniko nijawajok ni. Nijawajok ma. Ko ringa ronga bomo. Ka·sina dakle. Na ringjawajok. Ong·jok. Hai da·ode. Songgitcham si·genok songgitcham. Aie rama. Ia sakon. Mongsong batede me·chikrang ta·rake man·bata subscribe-kode. Me·asarangde man·a komi kal·aha. Jegita views man·omangba Video views man·omangba me·asarangde on·tisa komiaia subscribe. Maina subscribe ka·batsrangbade me·asarangsa ong·aia. Uni gimin me·asarangde subscribe man·na neng·a. Aro me·chikrang kolgrik ong·jok, me·asarang gahak ong·ska. Dakemna gimik gimik subscribe ka·joljolaia nikaming baksa baksa. Aro unbaksana me·chik silkalbo. Ses. Uni gimin me·chik silbo siljibo. Aji bal·ega bal·egatenga, kal·akatenga. Nong YouTube-ona re·bana skode re·baibo. Je mande nang·o Insta-o sing·atengamo, Instagram-o sing·atenga, na·simang Insta-o follow ka·gijok ong·ode ianibo ka·ma ong·a mesokatengamo, ia angno follow ka·aibo. Neng·engjok. Uchi dongna nanggen, buring dikjok. Iako re·bajok chinga. Na neng·engjokma? Hai, aiboda. Mitam manderangde chanchingnaba donga, ma·sigijagiparangde. Iako oldi bipangra bang·a baganora, oldiko biljamasa ine mingna. Indiba iade oldi ong·ja. Samha mingsa dikgiha. Sam bol aro iarang. Bol mande sam aro sam. Mai dakgipa sam angaba ukode talede aganade man·jawa, indiba sam aro oldide ong·ja. Ian da·o doaengjok chinga neng·a nakple. Neng·e neng·e video tariaming. Me·su samjak sandiaming. Asole buringni me·suko cha·na sikjokro indakple. Una sandina re·baa. Ino indakple gam gongbebe nuno den·ongjok ong·e rimbakba. Hai bina omangsa. Like ka·at, like, like, like. Like ka·at. Dikimna ian maiba? Maimong? Chingode iako songmurini jakkala, na·songra maike jakkalasai. Gipin gipin biapni kri mai daken jakkalengen, indiba chingade songmurini jakkala iakode. Ia bipang. Nikna gita man·enga na·song bipangko ian. Dakple gimikko den·jokmo. Den·jok ian nikode. Bon·rokple den·jok hai. Handakplede ra·nan den·na nangjoba bang·ede. Hai. Ia. Bang·jok songmuri. Fry ka·e cha·naba nama, na·tikming song·e cha·naba nama, aro na·song mai mai dake cha·na namnikgen, ade na·tikming song·e cha·naba namnika, fry ka·e cha·naba namnika, aro matchu granrangming. Gimikming namnikate ade. Hai ong·jok hai. Ide beko chakjode ru·a ru·a dakade. Den·tonggenma? Den·tonggen. Ia dike mingna. Da·oko den·tongtonge ra·genok. Gittimni kri, songni kri, mai daken bimung mingtonggen, chingode songmurini minga, indiba na·songa mai daken mingengen, chide ma·sija. Comment ka·e agane donangbo, mai dake, mai dake minga na·song. Da·ode. Ia. Bang·e man·jokba, ong·ai nokbamo. Dake mina. Inibo iako na·song mai minga, comment ka·e donangbo, comment ka·e donangbo, chingode songmuri minga, songmuri. Bekchi sikenok da·ode. Nibo, songmuri gongginjak. Dikimna iwa chiji ti·gachuba donga. Ti·gachukode chinga cha·kuja mo. Aisi sokki cha·gen ti·gachukode hai. Hai. Ti·gachukode chinga neng·takea. Skang atchung nambiami donga anggipa noko. Cha·gen. Daba bek kuria. Nima da·ode ong·jok, man·jok. To kosakchi iange niengjok. Ia da·o uniko gongginjak nina am·enga. Ha? Ia iniko nigen da·o. Buringara sandiba da·o. Aiwanon. Ia aiwano ia kosakon ianon. Skang atchu ambiongni donganggipa nok niba da·ode chinga. Niko maiba bostu sanchengna, me·su am·chengna. Me·su am·e mingna. Tango doangenna mesokatgen. Songmuri dal·a dal·a dongade ianon, an·chi chona chonako an·ching den·jok. Ianibo, ia bandakle dal·a, aro ia, nige, da·o mesokatgen anga sengbone. Ianibo, ia, ia, ia. Andakpile dal·a. Diba cha·na gongtokja, iako den·e cha·na mangmang gongtokja. Bajalni me·surarakosa ka·tokska. Chingni jolode. Nike buringni me·sukode bang·e cha·ja. Cha·ate cha·a indiba bang·e cha·jaro, bang·e cha·gipa dongja. Ia, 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 jambura, ia, jambura. Nibo nambaenga jambura. Dongkalamo iano gongginjak. Ha? Iko man·ana skatang ba·rako galjok. Aya, dingdi dingdi bijok. Iano buringniko, buring jatchiniko sandienga. Gongginjak dakgiparo me·surangkon. Nibo mikka wabana am·engjok da·o. Ha? Re·bagenokba. Ia jambura, ia jambura, jambura, jambura. Cha·na sika dakenggenok saobade bitiko nikaren. Iarangara, iarangara. Toa maike toja ia togipanba. Ide. Kosakchinisa toja. Ai, uachinisa toja ia kosakchinisa. Hai. Hai, neng·engjok dakle. Me·su am·oba, sandioba, cha·na sikana sandioba neng·beaha ia. Gongginjak. Oh, oi, gongginjak, ia, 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 songmuri. Gongginjak bijak, iani bang·aja. Bang·jaoba mamung ong·ja. Gimna ian. Iako nam·aigenok. Da·o, iako, ia bag-ko, ino sikna namna gita, sikna namna gita ding·tongemna ra·genok. Da·o, ia. Ini chikchak ong·a. Dal·gipa gipako nichenggenok da·o, ia nakde dal·aba iani gita. Na·simangara cha·na namnikama namnikjaenggenma indiba an·tangni namnika dakbe cha·na. Skangonin cha·aniba da·o dal·jok, dal·miting somoi cha·a dongjok, bilsi 3 bilsi 4 ong·genok cha·gija. Uni gimin da·alde sandina i·basanga chingaiko cha·na ine mona. Gimna iaban chingni a·ba. Damsakba ian songgittam ne. Skango atchu nambini dongangchenggipa song nok ian. Ian bisimniba da·ode a·ba cha·engjok, mande a·ba gamengjok, a·ba dake me·su samjak ge·e mingna cha·engjokmo. Iniba ia ta·bolchu, ta·a, bang·a. Gimik bostuan donga iano. Iba on·ti on·ti ge·aro bang·e ge·ja. Dake mingna video-kode bang·e tarija. Ianon dontongaigenok, dake mingna mitela sakantikon ia video-ko niani aro on·titimang namnika ong·ode video-ko like ka·e, aro channel-ko subscribe ka·e donangbo, aro man·a ong·ode share ka·angbo, jedakode gipinrangba nichina aro mitam mitam subscribe barichina. Dake mingna, bye bye.